Hello, chalai tei bebsong, lamsong norokno haino hai ani YouTube channel Rang Puisa o. To tini ni video ang kaisa IT company, belai no kaham IT company, chini India ni top four company khobjago o IT company. Company ni bumung hwnkhe Wipro. To Wipro company no twinai already ang kaisa video khlaijak. To tini tei waisa hai Wipro company no twinai thaisa thainwi kok sano, kisa information nongno rwna tako. Norok saino mano je omo kaisa IT sector ni company. Belai no kaham, belai no kwrak company tako. To company thanai 10 theke 12 tarik bisingo kaisa borokni, tamo hwnai bono quarter result rwkha. Quarter result belai no kaham, belai no profit bo khlaikha o company. To phainai salogo bo o company profit rwnani chance tongo. Tang himale ang sakano chini desh ni belai no kotor kaham kaisa IT sector ni company tako. To IT sector o chini India o kwbangma company tongo, TCS hindi, Infosys hindi, HCL Technologies hindi. To aboni bising Wipro bo haino kaisa belai no kaham company tako. To Wipro company emna khe long term ni bagwi belai no kaham. Oro investment khlai thangkha hwnkhe, mane chwng oro long term no uansugwi investment khlai khe belai no chao. Short term ni bagwi o stock aswk kaham hinwi maya, tang himale Wipro twrwk twrwk khe bario. Bini je share ni price tako phatsa khe bariya tako. To aboni bagwi chini share market o long term o jotoni slai investment rokno lab khlainai ya khe ba return rwnai ni bisingo Wipro company kaisa hinwi mano, tang himale norok hoito saimaya na, ba jara saimanai to saimanai no. O company twrwk twrwk bari phano long term o hwnkhe bono jotoni slai chini India o tako investor rokno belai no rang kwbangma ajirwi rwkha ya khe ba koti poti swnamwi rwkha. Nwng romni 2000 o, mane tabuk sai 20 bosor swkang, 2000 salo jodi nwng oro 10,000 invest khaikha hwnkhe, a rang no tabuk wngthangkha prai 600 koti ni se bisi rang. Ao takhuk tei bukhurok o Wipro company kwbangma borok no bo mane tamo hwnani koti koti rang ni malik khlai rwkha tako. Tang himale company oro bo bonus rwo, dividend rwo, bini share no split khaio, amo khe kwbangma khlainai tako. Bini investor rokno kwbangma rang kamai khlai rwkha. Hwnkhe nong bwskango tabuk Wipro Limited je nukjagwi tongo, omo tabuk market o price choli tongo 430 taka 25 puisa. Omo chini salsani chart, chwng oro thanai ek sapta ni chart naikha hwnkhe nukjago je thanai ek sapta o bo haino negative return rwkha, minus 2.48% thanai mane ek sapta o tako aswk return rwkha. Thanai ek maso naikha hwnkhe belai no kaham return rwkha, thanai ek maso prai 20% return rwkha ek mas ni bisingo no. Thik abo kheno chwng oro jodi 1 year ni check khaikha hwnkhe thanai ek bosoro prai 74.01% return rwkha. Ek bosor ni bisingo no prai double ni kasa kasi return rwkha tako. Chwng 5 years ni check khaikha hwnkhe 5 years o nukjago prai 112%, mane double ni bisi rang khlai rwkha 5 bosoro, thanai 5 bosoro tako. Aboni logi chwng maximum chart o thang hwnkhe nukjago thanai, mane tamo 20 bosoro tako prai 427.98% bini investor no return rwkha. Phiya ba oro chart pattern no nai norok hoito bisi return rwya hinwi phano mano, tang himle thanai 20 bosoro se char guna rang khlaio hwnkhe share market o to kwbangma stock ma hai tongo je 10-20 bosoro hajar hajar guna rang income khai rwkha. Phiya ba o je Wipro company bo bini investor no return rwmani kisa juda, ang nono puila o saka je o company bonus rwo, dividend rwo, bini share no split khlaio, amo hai khe bini jara investor kwrwi diba borokno belai no lab khlai rwkha. Ang puila nono sama hai ma sao je nwng oro 20 bosor swkang, mane 20 bosor swkang tako 10,000 invest khaikhe no nini rang tabuk prai 600 koti ni sai bising thangkha mo. To chini kwbangma stock ni bisingo omo kaisa stock je stock investor no belai no rang gwnang khlai rwkha tako. To tini o video special no kaisa news tongo, mane Wipro Limited no twi tako. News wngmo hai je quarter result wngmani pore borok kaisa board meeting khlaikha. A board meeting o borok decision nakha je bini investor no tabuk borok kisisa dividend rwnai hinwi tako. Ang kisa phunuk rwano events o thangwi nai. Oro jemon borok announce khlaimani tako upcoming dividends. Oro nai naidi upcoming dividends hinwi swijak. O jaga o cash dividend hinwi swijak tongo, tola hwnkhe interim. Hwnkhe yang phaising chwng thang hwnkhe nukjago oro 1 rupees swijak ikoro. Dividend per share 1 rupees. Ex date swijak tongo oro January 22, 2021, 2021 tako. Mane o share, mane Wipro company tam borok tam decision nakha je 22 January ni bisingo kebo jodi o stock no paikha hwnkhe ba paijak tongkha hwnkhe per share o borok 1 taka khlainai dividend rwnai tako. Dividend ta omono tini ang nokno agi video khlaijak tongo, tangkha dividend mane no suja kok bujina di. Nini yago tabuk jodi o company ni, mane Wipro company ni kaisa share paijak tongkha hwnkhe per share o 1 taka khe nono rang alada no rwnai tako, abono dividend hwno. Mane company no decision nao, borok decision nakha tako je nwng nini yago jodi kaisa share tongkha hwnkhe borok 1 taka mane khoksa khlainai per share o borok dividend rwnai. Hwnkhe tabuk nwng Wipro company ni 100 ta tongkha hwnkhe 100 taka manai, 200 ta share tongkha hwnkhe 200 taka manai. Mane jeswk nini oro share tongo, per share o borok khoksa khlainai haino rang ri rwnai tako. Abo maganang phan hinwi uansukna di, company no abo nono ri rwnai to gift hinwi man tako. Tomo hwnkhe tabukni mane update tei IT sector ni bising top 4 o khobjago chini India ni. Tei company belai no kaham, tei long term bagwi nwng oro investment ni plan khlai mano tako. To specially nokno ang o events no twi kok sana thangmani tei hwnle norok jodi 21 tarikh ni bisingo o share no paikha hwnkhe norok bo haino oro 1 taka dividend manai tako, khoksa dividend manai tako. Company no twinai norok tei jodi saimano muchung khe ba tei detail saimano muchung khe norok comments khlai mano. Ang nangkhe ba tei kaisa alada video khlai rwmano. To tini bagwi aswkno malai phinai mohai tei kaisa video o. Video no takhuk jora naima bagwi belai no hambai.